Ameslay am akka i d-nedder di tizwara, yettkemmil dima ɣef tejmaɛt d wazal-ines i tesɛa ass-agi. Seg yiḍelli ar ass-a, tajmaɛit neqqar-d tettmbeddil seg yiḍelli ar ass-a, si lweqt n yiḍelli ɣer lweqt n wass-a, gar tsutiwin n yiḍelli d tsuta n wass-agi, timetti n yiḍelli d tmetti n wass-a, imi lweqt yettbeddil, allalen ttlalen-d d imaynuten, bla ccek yettili-d umaynut di tejmaɛt. Nezmer ad d-nini lecɣal-agi ur d-ttilin ara kan akka, yeɛni d lḥaǧa i d-iɣlin seg yigenni tṣebḥ-d di lqaɛa. Wayagi mebla ccek yella-d, u yella-d deffir-s widak yesserṣayen, amek i d-neqqar, anagraw neɣ nniḍam di tmetti-nneɣ n wass-agi. Amedya i d-niwi ass-agi di ttiɛad n wass-agi, tajmaɛt d wazal-ines i tesɛa. Ɣas ma yella-d, neqqar-d, tajmaɛit tesdukul, tessemlalay, tesɛa, nezmer ad d-nini, azal meqqren, ayen i d-nenna fell-as ahat drus, ayen i d-nenna ixuṣ. Ayagi, a docteur, d asteqsi kan amenzu i nezmer ahat ad nebdu yes tasgilt. Tajmaɛt neqqar-d si lweqt ɣer wayeḍ yettmbeddal, am akken yettbeddil lweqt, am akken ttbeddilent daɣen i tegnatin, am akken i ttbeddilent tsutiwin, am akken i ttbeddil daɣen i les mentalités. Donc, docteur, tajmaɛit seg yiḍelli ar ass-agi, d acu i d-yellan d amaynut? Anɛam, ɛṭikem ṣṣaḥa f wawal-agi amezwaru i d-tenniḍ s wazal-is, kunwi aytmaten tiyessetmatin, nessirim ncallah ad tesɛeddim yid-neɣ lewqat yelhan. Qqaren zik, anda yezwar wul idbeɛ-it uḍar. Yeɛni ul-iw yezwar-d qbel ad d-yas uḍar, anda yezwar wul idbeɛ-it uḍar, ad ken-yefk Rebbi merra sser d liser, talaba n sser. Awal-agi icudden ar tejmaɛt neɣ tajmaɛit, d awal s wazal-is meqqren, ama deg umezruy-nneɣ, di ttarix-nneɣ, ama di tura. Ur nezmir ara, ur tezmir ara taddart ad tili d taddart, neɣ akka ad yili udrum, neɣ ad tili mebla ameqqran, mebla tameqqrant, mebla lɛuqqal, mebla imnayen n lxir, d nitni d tigejda, ama di twaculin, ama deg iderman, ama di tudrin, ama di tmetti merra, di lmujtamaɛ merra. Mi ara d-nini tajmaɛit, deg umezruy neɣ di ttarix-nneɣ, tella d lɛuqqal i tt-id-ixeddmen, d ṭṭemman iderman. Mkul ugad-agi d-yufraren di tmetti, ifraren-d. Ifraren-d s tmusni-nsen, s ṣṣwab-nsen, s leɛqel d lmeɛqul i kesben, s lmizan-nsen, s trugza-nsen, s ttrebga-nsen, s leḥdaqa-nsen, ufraren-d di tmetti, akken d-ufraren deg iderman, d wigad-agi d tigejda di lmujtamaɛ, di tmetti. Ttqabalen ddunit, ama d ayen yeɛnan akka tenniḍ nniḍam, d tidet, axaṭer ilaq ad yili nniḍam. Ma ulac nniḍam, ad d-tas lexṣara, tuffɣa n ubrid, lbaṭel, kulci ad d-yeḍru. Ma yella nniḍam, nniḍam-agi ad texdem tejmaɛit. Bla ccek tiwaculin, imawlan, kul yiwen yefka-d afud, kul yiwen yefka-d afus-is, yefka-d lǧehd-is, ayen umi yezmer. Walakin ad d-tas tejmaɛit-nni s lɛuqqal-nni yellan daxel-is, bac ad rebbin s hemma, am akken d-nenna tikkelt-nni iɛeddan, sin leḥruf, hemma. Hemma-agi d ayen yesɛan aẓar ar tcerɛit, xaṭer tajaddit-nneɣ tesɛa aẓar ar tcerɛit, tanaṣlit-nneɣ tesɛa iẓuran ar tcerɛit. Win i ɣ-d-ixelqen deg wawal-is yenna-d: "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر." Hemma-agi d netta i d-yettarran imdanen s abrid, ttrebbin medden wiyaḍ s hemma. Ssekren qbel ad d-teḍru, yeɛni mi ara xedmen nniḍam, di mkulci. Amek ara tidir, ama di twizi, tiwizi d nniḍam i d-yettaken afud, itteẓẓun leḥmala deg wulawen. Ma yella yiwen, tusa-d tfellaḥt-is, irden neɣ timẓin, ur yufi ara wara s-d-imeyya, s-d-yawin nneɛma-nni-ines. Tekker-d twizi, iwin-as-d lxir-is s axxam-is. Dagi, ad yaki belli netta yesɛa azal anda yettidir di lmujtamaɛ. Tis snat, ad iḥemmel lmujtamaɛ-nni-ines. Azekka mi s-d-issawel lmujtamaɛ ad yerr tiɣri, ad d-yini yerbeḥ, anɛam, axaṭer yufa-ten di ṭṭiq. Di ṭṭiq i d-yettban werfiq. Ṣafi attan tiwizi-nni tefka-d lxir, tekkes iɣeblan, tesseɛya ccedda, teẓẓa leḥmala. Ya, tiwizi d nniḍam i txeddem tejmaɛit, tessawal ar ɣur-s. D iẓekwan, d timeqbert. Ayɣer nekni tura di lmujtamaɛ-nneɣ, lḥemdulillah, mi ara yemmet wemdan, ur ireffed ara aɣbel. Imawlan-is, yeɛni, ur refden ara aɣbel. Illa wara iɣizen, illa wara iɛiwzen, illa wara yazzlen, illa kulci yella. Xaṭer yiwen bac ad iẓer d acu i yeswa, d acu i yesɛa, ilaq ad iwali anda nniḍen. Illa wanda neḥḍer anda nniḍen, di tmura u tiyaḍ, mi yesɛa yiwen lmeyyet, ad iḍebber aqerruy-is. D netta ara iɣizen, ad d-iḍebber wara s-ixelleṣ bac, nekkni akk lumuṛ ur k-id-tettṣaḥ ara, atan ẓran medden i tmeqbert, ur k-id-tettṣaḥ la trefdeḍ lmeyyet, wala ad tɣizeḍ, wala. Yeɛni, akken ma llan ttemzazzalen ɣer lxir. Ṛebbi mi d-yenna deg wawal-is, "Fastabiqu lxayrat." Mzazzalet. Di Lquran, di surat Lbaqara, laya 148, tusa-d daɣ di laya 48 di surat Lmaida, "Fastabiqu lxayrat." Lxir. Ṛebbi yenna di surat Lḥeǧǧ, "Wafɛalu lxayr lɛallakum tufliḥun." Surat Lḥeǧǧ, laya tis 77. Bɣiɣ ad d-iniɣ, i tmeqbert, matalan, ma ḍur tesɛa nniḍam-ines. I tala, asmi tella tala, tura d ṛṛubiniwat yewwḍen s aman, aman s ixxamen. Tesɛa nniḍam-ines, nniḍam-ines, n tezdeg-ines, lweqt n tlawin, lweqt n yergazen, d nniḍam aqdim. Yiwen, matalan, ad iẓẓaẓ tilisa, ad itɛeddi f lḥurma n wiyaḍ, ad ikcem taddart s yir ttrebga, ad ijreḥ imdanen s umeslay. Yeɛni, yuɣal wawal yesɛa azal. Awal bac ad t-id-yini bnadem, ad iẓer belli d lmes'uliya. Yeffeɣ-d wawal, ma d awal ibennun, mreḥba. Awal itthuddun, ur t-qbilen ara. Ma d awal izzizdigen, mreḥba. Ma d awal isluɣun, ur t-qbilen ara. Awal ijebbren, mreḥba. Awal ittruẓun, ur t-qbilen ara. Rnu yakk tajmaɛit-agi yedda yid-s yiwet n ttaqafa, d lemtul, d kada, mi ara s-inin, a win iǧǧan i yenǧan. Tturat. D tturat-nneɣ. Yiwen n wawal yettṛebbi. Lmeɛna-is yessawal wawal-agi, yessawal ɣer lxir. Ma mxaṣamen, ugad imxaṣamen, izmer ad mxaṣamen ɣef tlisa, izmer ɣef wawal, izmer di ccarika, izmer di trika, izmer i tmeɣra, izmer tura tilufa, mačči d yiwet. Tikwal, yiwen mu d-iɛreḍ ara wayeḍ, ad ikker, ad ikker, ṣafi, ssebbat mačči d yiwet. Walakin, mi ara d-kecmen iɛerḍiyen di tejmaɛit, ad s-inin a win iǧǧan i yenǧan, dɣa ad t-id-rren s abrid. Ad d-inṭeq wayeḍ, ad s-yini, ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan? Bac ad yessen d acu lqima n wawal. Xaṭer awal izmer ad yawi ccwal, izmer ad yawi talwit. Hatan Allah ibarek. Deg wayen yeɛnan lebni n tmetti kamel, mi ara s-inin zik d lemtel i d-qqaren, wa s-d-nɛiwed d ttrebga i yimdanen, qqaren-ak amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. Tlata imeslayen d lebni, d lsas. Amɣar yessawal, anda yessawal umɣar, s ayen ilhan. Xaṭer yesɛa tejriba, meqqer di leɛmer, yeɣra-d di ddunit, inelmed-d, ilaq ad d-yefk tamusni-is, ad d-yefk lefhama-ines, ad d-yefk tejriba-ines. Yessawal ɣer ṣṣwab, yessawal ɣer tagmat, yessawal ɣer tdukli, yessawal ɣer lxir, yessawal kan s ayen yelhan. D amɣar. Ma d-iniɣ amɣar, smeḥt-iyi, amɣar neɣ tamɣart, yeɛni, akken ma llan kif kif. Imɣaren yakk. Amɣar yessawal, ilemẓi yettaɣ awal. Xaṭer daɣen ma yella linqiṭaɛ, ilemẓi ad s-yini nekk ur ḥwaǧeɣ ara, amɣar yeǧǧa-t zzman. Amɣar ur yessin ara Facebook, amɣar ur yessin ara l'internet, amɣar, mi l'internet neɣ akk lecɣal-agi d ajdid. Zik d tamacahut aɛeqqa yessawalen, tura ass-agi atan gar ifassen. Ulac lmuckel, inu daymen ttrebga d ttrebga, les principes, lmabadi d lmabadi, lqiyem d lqiyem, mačči d ayen ara yemmten. Leḥya tella zik, tella tura, akka alma tenger ddunit. Leqder yella zik, ilaq ad yili tura, wa ad yili akka alma tenger ddunit. Ṣafi, tigad-agi d tigejda n tudert-nneɣ. D tigad-agi i yettcebbiḥen tudert-nneɣ. Ṣafi, ma d-in amɣar yessawal, ilemẓi yettaɣ awal. Daɣ amerkanti yettnawal. Qqaren-ak daɣ Ṛebbi efk-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ ifassen. Bɣiɣ ad d-iniɣ, tura, D acu d udem i ilaq ad t-id-nefk? Smeḥt-iyi aytmaten tiyessetmatin. Ma yella imɣaren dayem ilaq ad ilin, tigad-agi ur nezmir ara ad ten-neǧǧ, yeɛni, ur nezmir ara ad uɣalen di ṭṭerf. Mefruɣ menha. Mefruɣ menha. Ur ilaq nitni ad rewlen, ad beɛden, yeɛni, asin nekkni xaṭi-na, neǧǧa-awen amkan, xaṭi. Ur ilaq ilmeẓyen ad srewlen neɣ ad sbeɛden imɣaren. Ilaq ad ilin. Rnu daɣ ilmeẓyen ilaq ad ilin. Xaṭer ilmeẓyen n wass-a, tella tmusni. Zik beṭṭun akal, am akken d-nenna, s umrar neɣ s tiṭ. Tura non. Tura ilaq lmateryal, ilaq l'expertise, ilaq GPS, ilaq timsal-agi ad tent-isxedmen, isem-is, ugad yeɣran. Ma yella l'estimation zik, tteqdir akin axxam-agi icuba deg uxxam-ina, kan akka, s nniya. Xaṭi tura, tura ilaq ad d-taweḍ un expert, xabir, les experts, ugad yeɣran deg uḥric-agi, ad d-inin axxam-agi yeswa 800 melyun, wagi amelyar, ṣafi win iwin amelyar, ṣafi ilaq ad d-yerr 200 melyun, yeɛni, yella wawal. Hata, ṣafi, daɣen nuɣal di ttjara. Zik ttjara n zik xfifet. Ttjara n zik xfifet. Yiwen ad iruḥ ad ixdem muqayaḍa, ad izzenz zzit s taḍuṭ, ad izzenz zzit s ttmer. Tura xaṭi, tella ttijara dawliya, mačči kan import-export, tella aṭas n tlufa i yellan. Nesɛa ilmeẓyen-nneɣ, nesɛa irgazen-nneɣ, tilawin-nneɣ, ikecmen deg uḥric-agi n ttjara, ɛla lmustawa dawli. Ṣafi, azekka ma yeɣli-d wugur di ccarika neɣ xedmen centre commercial, yeɛni, atan tettwalim akk, zik ur nessin ara akk lecɣal-agi. Zik d taḥanut kan di taddart, znuzu, tikwal ad tafeḍ znuzu lqahwa, sskeṛ, lbaṭaṭa, ula d tikacitin ufermasi, yeɛni, n ṭṭbib, anta i ddin, ufermasyan. Asin efk-iyi-d lqahwa, rnu-yi-d takacit, lkin, ani neqqar uqerru. Qqaren akkenni, nga tella nniya, ḥayek ijmeɛ meyya. Ad kem-iḥrez Rebbi. Atnaya d lehdur. Anga tella nniya, aḥayek yejmeɛ meyya. Allah yeɛfu Rebbi. بارك الله فيك. Ṣafi tura ixedmen centre commercial annect-ilat, supermarché annect-ilat, d ccarika, mxallafen. Wi yezmer ad iḥseb akk lecɣal-agi? Llan les experts di les finances, d lecɣal-nsen. Bɣiɣ ad d-iniɣ, wagi d udem amaynut, udem ajdid. Ad ilin imeqqranen, imɣaren, wa din ugad meẓẓiyen ad d-fken afud, afud i tejmaɛit, ad d-tefk udem icebḥen bac ad tili tella daxel n tmetti. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ak yeɛfu Rebbi a Lḥaǧ, d awal s wazal-is. Nuɣal kan alamma di temsalt-agi kan fi d-thedreḍ, yeɛni ad neqqim kan di tajmaɛit, di tsuta n wass-agi. Ass-agi tella, yeɛni, si tilawt, si lwaqeɛ-nneɣ, d wayen i nettɛici akkagi tura. Nettaf-d belli ass-agi ilmeẓyen n wass-a. Zik qqaren-d, yeɛni, lɛuqal d imusnawen d wid i k-yewwin rran di lecɣal-agi, di lumuṛ-agi n tejmaɛt. Qqaren-d akken aqcic neɣ agrud neɣ yal wa amek i s-isemmay, qqar-ak aqcic le fait que yiweḍ yettuẓum aggur n Remḍan yesɛa lḥeqq i wakken ad ikcem tajmaɛt. Ikcem ad iẓer amek i ttwaxdam lecɣal. Meɛna ass-agi tlul-d akken yiwet n tikti, ur ẓriɣ ara ma tṣeḥḥa neɣ ala, d kečč kan i izemren ad tfeṣleḍ di temsalt-agi. Ayen imu neqqar ass-agi di tasuta n wass-agi, d ilmeẓyen, am akka d-tenniḍ d imusnawen, zemren ad d-rnun amaynut, neɣ ad d-rnun un plus i tejmaɛt, s tmusniwin-nsen, s leqraya-nsen. Ɣas am akka tirmit neɣ l'expérience di tejmaɛt, balak ur tt-sɛin ara, meɛna zemren ad tt-id-rnun s leqraya-nsen, s tmusniwin-nsen, akka. Yella wanga d-nettaf d imeqqranen n taddart, ad tafeḍ, par exemple, yella yiwen seg-sen rran-t-id si tsuta n wass-agi, rran-t-id di tejmaɛt, yeɛni, nezmer ad d-nini yerna ɣer lɛuqqal imeqqranen. Mi ara tili taluft di taddart, ad d-yas ilemẓi, yekcem di tejmaɛt, ad s-yefk awelleh, s-yefk un conseil, par exemple. S-yini nekkini, ur rujaɣ ara nekkini un conseil, t-id-yefk yiwen, sɛiɣ-t-id 20 tikkal. Yeɛni, ad n-tafeḍ ass-agi, d imeqqranen n wass-agi, ur qebblen ara ad d-afen ilemẓi di tejmaɛt. Ayɣer? Parce que nekkini meqqreɣ, ur yi-d-yemmal ara ilemẓi. Acu ad d-tiniḍ di temsalt-agi? Di tazwara, imi tenniḍ, zik yiwen, aqcic, melmi yessaweḍ yuẓam aggur Remḍan, yesɛa lḥeqq ad iḥḍer di tejmaɛit gar imeqqranen. Ad yelmed. Ad yelmed, d iɣer, mačči bac ad d-yehḍer. Voilà, bac ad yelmed, ad yawi, ad yerr lwelha-ines. Bac ad yeḥfeḍ, ad iɣer yid-sen. Yeɛni, isem-is ccɣel stage pratique, yeɛni ad yili yid-sen, ad iẓer amek i ferrun, amek i beddun awal, amek i keffun awal, amek i, yakk timsal. Tura ass-agi, nekkni ma d-nini ilmeẓyen n wass-a, ilaq ad qeblen imeqqranen, daɣ imeqqranen, ilaq ad qeblen ilmeẓyen. Ilaq ad yefreḥ. Xaṭer imeqqranen ayen d-nufa, qqaren-d neffud tamusni, neccaḍ tamusni, ila lmizirya, listiɛmar, iwujilen, tuǧǧal, mačči d yiwet lmeḥna i iɛeddan di lmujtamaɛ-nneɣ. Ṣafi, lɣaci ttrajun ad d-yas wass-a, anda dderya-nsen kkren-d, lḥemdullah, ɣran, fehmen, ur ilaq ara daɣ ad rẓen ifadden ilmeẓyen. Xaṭi, ay amɣar, ilaq ad teḥṣuḍ, wa teẓreḍ belli ilemẓi n wass-a izmer ad d-yefk afud, ad d-yefk ajdid, ayen ilhan s tmusni-ines, s leqraya-ines. Ayen ur yessin ara umɣar, atan s ilemẓi. Ayen ur yessin ara ilemẓi, atan ila s amɣar. Dɣa dduklen afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Tagi d lɛeqliyat i ilaq ad tent-ndawi, ad nemɛawan akk fell-asent, bac ad ttwakksent. Xaṭi, mačči d tamsalt n leɛmer. Ad s-yini kan keččini meẓẓiyeḍ, neɣ ikker-d ufrux isselqeḍ, kada. Xaṭi, akk tigad-agi ur ṣeḥḥint ara, ur ṣeḥḥant ara. يوجد في الود ما لا يوجد في Ay, naɛam, yezmer ad yaf bnadem, d ṣṣeḥ, ad tafeḍ ayerruj s ilmeẓyen n wass-a, lxir rrbeḥ. D acu ilaq tamusni ad taweḍ ar ddaraja-agi? درجة الوعي. Lwaɛy, ad myeqbalen u ad mɛawanen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka neqqim dima di ssawal-nwen d widak akka i d aɣ-d-isellen. Neqqar-d rreḥba d rreḥba-nwen, awal seg-wen ɣer ɣur-wen, u dima tilawt mebla ccek d kenwi i tt-id-isselḥaqen akka ɣer rreḥba-agi-nneɣ n wass-agi. Ameslay mazal yettkemmil dima ɣef tejmaɛt d wazal-ines i tesɛa seg yiḍelli ass-a, u d amaynut i d-terna neɣ i tesɛa di tsuta n wass-agi, di tmetti n wass-agi, akked inebgi n lḥerma Mass Docteur Saɛid Buyezri, di lebɣi-nwen, ncallah, alamma d 3 n tmeddit. Asiwel amenzu, nruḥ srid ɣer tezmalt, yid-neɣ Umm Fares. Azul fell-am, lɛeslama. Ad islem Rebbi tazmert-im. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi, lɛeslama-inem Umm Fares, amek i tettiliḍ? Alḥemdulillah, ad ken-iseqsi Rebbi fell-awen s lxir, ur d aɣ-yuɣ wara. Lḥemdulillah. Surtout mi d-wwiɣ lustad, ccix-nneɣ Buzri, atan tajmilt-im ad tazul fell uqerru-nneɣ. Ulac uɣilif, aql-aɣ di lmendad. Kem-iḥrez Rebbi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad s-iniɣ merḥba s yes-k. Ad ikter Rebbi timital-ik, ad isɣezzef Rebbi leɛmer-ik, ad iwafeq Rebbi awal-ik, ncallah ad t-slen akk i tmurt-nneɣ taɣerbit tacerqit. Ad kem-iɛuzz Rebbi, Allah yesselmek. Ya Rebbi, deg leɛnaya-k. Ad semceḍ-aɣ-d ɣef ugerruj n tejmaɛit. Mɛak, wellah, leɛqab-agi tenqes cwiṭ. Semceḍ-iyi-d jeddi, ad t-irḥem Rebbi, zik-nni netta ṭṭɛam n tmatilt. Allah ibarek. Ad ibarek Rebbi deg-m. Yella nṭuɛmen akkagi dinna akkagi, yella lamin, yella umeqqran n taddart, yella ṭṭɛam n tmafilt, win ur nxelleṣ ara ad ixelleṣ winna, win i ulac tilaɛi winna, ad t-id-yessiwel winna, ma llant lmacakil akkagi n twaculin, daɣen akkagi n t-id-ferrun. Umm Fares. Ara ɣ-ilḥeq Rebbi, ami yeqreḥ lḥal, imi d-hedder hagi, yeqreḥ-iyi akk wul-iw, mmektaɣ-d lejdud-iw, mmektaɣ-d akk imawlan-iw n zik. Yeɛni ass-agi, Umm Fares, tajmaɛit tudert. Ṣaḥ. Tajmaɛit tudert, barakallahu fik. Ad ibarek Rebbi deg-k, tudert. Aṭas n leḥwayeǧ i tferru, aṭas n leḥwayeǧ i d-terra ɣer ubrid, aṭas n yilmeẓyen i d-terra s abrid, aṭas n twaculin i tesdukkel, aṭas n yigujilen i tesdukkel. Amsebra, irgazen uɣalen tesdukkel-iten tejmaɛit, ad sen-ibarek Rebbi, ncallah. Ur ttaweḍen ar ccaruɛat, ur ttaweḍen ḥaca ma d ayen akk Allah ɣaleb, akken qqaren akken iɛeddan tesni yeɛlamen. Ṣaḥ. Neɛma ula ttranǧin timsal, ttranǧin timsal, zik-nni kulci s lḥeqq. Ad iberreḥ azekka, tella lḥeqq ad xedmen tiregwa. Ad kkren ṣṣbeḥ-nni, am yal yiwen ad ibges ad yas libuṭ, asmi ara d-ḥemlen i wassifen, ad awin akk tiregwa, ad neṭqen ass-n azekka, ad xedmen tiregwa. Yiwen ur ittxalaf. Ticeṭṭuba, d lgezyam, d lbalat, d ticekkar, kul yiwen yesɛa ad t-id-yawi. Ad xedmen tiregwa, xaṭer zik-nni ulac akk lbiyura deg tuqeddem ara deg tadwit. Allah ibarek, zik-nni d isaffen. Ma yella ccɣel daɣen, ad qeɛden abrid daɣen akkagi. Ma ulac win i ulac, ad ixelleṣ deg umtiq-is. Ad ixelleṣ, ad ten-id-xelleṣ, ad ten-id-fkeɣ s lferḥ, mačči s ukerrus. S lferḥ, s lferḥ. Yeɛni, Umm Fares, d aseqsi kan i zemreɣ ad am-t-id-muddeɣ, kemmini aql-ikem-id si Tezmalt, yak? Anɛam. Min ɛmer Rebbi s lxir. Ass-agi di Tezmalt ass-agi, yeḍra mazal akka tajmaɛt, tasqamut n tejmaɛt, amek i s-neqqar? Dinna ɣur-wen akka tura di tilawt n wass-a? Nniɣ-am-d ulac, txuṣ. Ulac, ulac. Zik-nni nesɛa dagi-na timecreḍt deg Ṛṛuḍa-yagi-na, Ṛṛuḍa i nettekki nekni, ulaḥedd timecreḍt, timecreḍt tuɣal kksen-tt. Mi atan wellah ar acu-agi d-skaren akka-agi tura, les jeunes-agi din akka, ilaq ad sen-neṭṭef afus, ur sen-nettruẓu ara ifadden, ad islem Rebbi awal-is. Am dinna bɣan ad d-rren tina n zik-nni. Axaṭer-nni ilemmasen imeqqranen meḥsub fuken. Après ilemmasen-nni uɣalen serrḥen i tilawt. Atan wigad-agi d-ittekkaren akka mecṭuḥ, Allah ibarek, mi leɛqel-nsen meqqar. Atan ttnejmaɛen, a sidi, uɣalen ttwalin ferqen ssadiqa i yimeɣban, ttjabin deg wigad ixuṣṣen, ttjabin deg akkagi, ɣas akken imecṭuḥit, mi wellah, Allah ibarek-awen, yeɛni, nefreḥ yes-sen, yeɛni. Lḥemdullah. Yeɛni, ayagi yettak-d, ulac am tejmaɛit, ulac am tiddukla, ulac am lxawa. Um Fares? Ulac am lxir. Lḥaṣul, atan ccix s Buzri, atan as-ibarek Rebbi, Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Rebbi lxir, as-ifk Rebbi lxir, ama d netta, ama d Abu Ɛebdessalam, yettcabi-t, Allah ibarek. Kem-iɛuzz Rebbi, Allah yesselmek. Kem-iḥrez Rebbi, ncallah, ad iḥrez Rebbi akk ccix. Kem-ihenni Rebbi. Kem-ihenni Rebbi. Ad ken-iɛin Rebbi, ncallah, smeḥt-iyi ma ɛeḍleɣ-ken. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Um Fares. Ad ken-iɛin Rebbi. Ṣaḥit, Anisa, Saɛdi, ad ken-iḥrez Rebbi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt-inem, Um Fares, akka twaliḍ, yeɛni, l'exemple amenzu, neɣ amedya amenzu, qqar-d leǧwayeh n Tazmalt ulac tajmaɛt. Ayagi, yeɛni, nezmer ad d-nefk-d icartin. Licara tamenzut am akken tasuta n wass-agi ur terfid ara, amek i qqar, la responsabilité. Yeɛni, ass-agi, daɣen imɣaren ur ẓẓin ara. Icba-yi-d Rebbi, xaṭer soit ma d-nini amɣar, soit d-nini d lejdud, neɣ d ibabaten, neɣ d leɛmum, neɣ, yeɛni, akkagi kan i d-tettas si tsuta ɣer tayeḍ. Naɛam. Daɣen i temsalt nniḍen, a docteur, ma nuɣal kan alamma d tajmaɛit, tettwaliḍ, docteur, gar win iferḥen s, yeɛni, ulac win ur nefriḥ ara s tejmaɛit, akka. Neqqim deg usawal-nwen, ad nruḥ ɣer Si Behlali neɣ Dda Lɛerbi. Alu, mselxir, lɛeslama. Azul Anisa, azul Ccix Buzri, lḥemdullah, ass-agi ad d-nehḍer srid. Merḥba, lɛeslama. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen i ixeddem, wala kemmini yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef wayen i txeddmem. Ulac aɣilif. Ad d-rnuɣ kan akka cwiya akka i d-yenna akka Ḥsen. Anɛam. Yeɛni akka i d-yenna akka Ḥsen tura, xaṭer nekk si yiwet taddart. D ṣṣeḥ ayen d-yenna akka yella, walakin ad d-rnuɣ kan nekkni mazal tura lufeq-nni, mazal lxeṭiyat-nni, mazal inejmuɛen-nni, ama ɣef lǧanazat, am lemɛawana, kulci yettili, mazal lufeq ma yebɣa Rebbi, ma yehwa-yas i Rebbi, neqqim kan akka d ayen yelhan i nxeddem, yeɛni leɛqel-nneɣ. Nesɛa leɛqel, ma zik-nni d imeqqranen deg leɛmer, mi tura d imecṭaḥen, mi yeɛni qqamen akken ilaq. Xeddmen, lɣaci ttaɣen awal, ttagaden, inejmuɛen llan, kulci yella, lufeq yella, ma yehwa-yas i Rebbi, neqqim kan akka. Ncallah ya Rebbi. Ncallah, s zzyada n lxir, ncallah. Barakallahu fik, a Dda Lɛerbi. Akka, yenna Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Lɛerbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tin i txeddmem, nǧi-w lehna, tanemmirt. Tiwiḍ tayeḍ, ncallah. Ad isahel Rebbi, tanemmirt-inek, Dda Lɛerbi, akka, neqqar-d gar win iferḥen s tejmaɛt. D acu tzemreḍ ad d-tiniḍ di temsalt-agi, docteur? Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ncallah. Win d-issawlen, mreḥba. Yeɛni, atan la ligne. L'awlawiya, win d-issawlen yezmi awal, yeɛni, s lferḥ. Ad nezwir weltma-tneɣ, yemma-s n Fares. Akka, Tazmalt. Allah ibarek, yeɛni, mi tettmeslay, tmekta-d lejdud-is. Tmekta-d ussan yelhan, tmekta-d imɣaren, tmekta-d timɣarin. Lḥanin, yeɛni, i ijebbden, xaṭer d lferḥ, d tagmat, d laman, d lxir, d leḥmala. Tina yakk tmekta-tt-id, u mebla ccek akk ugad, yeɛni, llan am nettat, tmekta-d, ad d-mmektin akk lejdud-nsen, d ayen fell-asen yeɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi. Tiweḍ almi tenna-d tajmaɛit d tudert. Maɛlic, ad k-negzem kan s lferḥ d ameqqran, win d-issawlen d amezwar, d nitni d imezwura. Ad nerju. D'accord. Nruḥ ɣer leṣnam n Dda Belqasem. Dda Belqasem, akka. Allô? Mselxir fell-awen, lɛeslama ya docteur Bouizri. Ɛeslama-k a Si Belqasem, amek telliḍ? Ad iniɣ Anisa lɛeslama, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wallah, barak Allahu fikum. Baraka fik, Dda Belqasem, ad ibarek Rebbi zzmert-ik d ṣṣeḥḥa-k, ncallah. Wallah, rah ɛejben-iyi lehdur la d-theddrem akkagi, yeɛni ass-agi ula ḥedd imi zik nekkini cfiɣ-d i zik llan. A docteur Bouizri, tajmaɛt-agi truḥ-d si jmaɛ liman. Jmaɛ liman ur la tettruẓen ara medden zik. Mi ara igal urgaz di jmaɛ liman, ur ittruẓ, ur iḥennet. Dayen, anɛam. Ya, tura Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla ad igal s Rebbi ad iḥennet. Axaṭer ass-nni d tirrugza, jmaɛ liman-agi kan tijmaɛit, axaṭer ijmaɛen, irgazen-nni llan di tejmaɛit, bḥal ka docteur Bouizri. K-iḥrez Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ufiɣ-d nekkini, Tura tenna-d Anita, sliɣ-as, tenna-yak-d aqcic mi ara yuẓum, ilaq ad yekcem tajmaɛit. Ad yelmed, ad iḥfeḍ. Ad iḥfeḍ. Nekkini ufiɣ-d irgazen lɛali bḥal Duktur Buyeẓri, mi yessaweḍ mmi-s 14 n sna, ad as-yini ruḥ qqim di tejmaɛit, ur hedder ara, ɣur-k ad tneṭqeḍ. Akka. Ad ilqeḍ imeslayen-nni lɛali. Ad ilqeḍ, ṣaḥ. Voilà, ad issen imeslayen-nni i d-thedder akked tejmaɛit, axaṭer llan lɛuqqal dinna, ala leqmaqem i yellan dinna, mačči d wid i ixeṣren akken. Duma sliɣ i Duktur Buyeẓri, ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer-is. Ncallah ya Ṛebbi, Allahumma amin. Sliɣ-as la d-isadder ẓẓerb i uḥdiq. Ẓẓerb i uḥdiq, d tidet. Ẓẓerb i uḥdiq-agi yella ya Duktur, nekkini ruḥeɣ di 68 ɣer yiwen n lɛerc, tfehmeḍ-iyi-d? Anɛam. Yeḥka-yi-d yiwen n umɣar 97 sna di leɛmer-is ass-nni di 67. Ɣef yiwet n taddart, nniɣ-as a leflani, taddart-inna isem-is. Yenna-k taddart-inna, yenna-k ur la tettwaɛedda ara di leɛruc-nneɣ. Acuɣer? Am akka d awal-agi d-tenniḍ, imerri ula ẓẓerb n tebḥirt. La srusun kan akkagi lexyal. Lexyal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alors, yiwen syin si taddart-nni yetɛedda ɣef leǧnan-nni n lɛerc-nni, kksen-ten ar ass-agi ya Duktur. Subḥan Allah. Ar ass-agi a Duktur, lukan sɛiɣ tilifun-ik ad ak-d-mleɣ anida-hen. Axaṭer irgazen, ass-agi sɛan tijmuɛa widin, ma d widin rran-ten deg yidis, ma d nitni mazal tijmuɛa-nsen. Ad iṭwel Ṛebbi leɛmer-ik a Duktur, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, la ɣ-tessefraḥeḍ, wallah la ɣ-temmaleḍ iberdan, ad ak-imel Ṛebbi iberdan ɣer lǧennet. Ncallah ajmaɛin, ad k-iḥrez Ṛebbi. Ad k-iɛin Ṛebbi. Allah yesselmek, beslama. Tanemmirt-inek, Dda Belqasem, am akka i d-neqqar, d asmekti kan, yeɛni ayen i icudden mi ara d-nini tajmaɛt, d tuffɣa n ṭṭmana, am akka d-neqqar d ismawen neɣ d awal, neqqar ismawen, neqqar d awalen, nettaf-iten-id ḥaca di tejmaɛt. Mi ara d-nini ṭṭmana, yeɛni ad d-nesmekti s tejmaɛit. Mi ara d-nini lxeṭṭiyya, smekti s tejmaɛit. Mi ara d-nini, am akka d-neqqar, aṭas n yismawen akkagi ttcuddun ɣer tejmaɛit. Yeɛni tajmaɛit ma yella tiweḍ txelq-d nniḍam neɣ txelq-d lqanun. Puisque am akken neqqar akken, d nettat i d la justice di taddart. Akka. Yeɛni ma yella txelq-d lqanun, win ara yeffɣen si ṭṭuɛ n tejmaɛit ad yeffeɣ si ṭṭmana-ines. Mebla ccek. Yeffeɣ si ṭṭmana-ines. Wanect-agi, meɛna, tella deg yiwet n temsalt, wigad yetteffɣen, yeɛni, si ṭṭmana. Est-ce que ffɣen si lɛerc, est-ce que ffɣen seg udrum, est-ce que ffɣen si... Nettat, aṭas, yeɛni, lxeṭiyat i yellan, tura ma d-tiniḍ akka, semḥ-iyi, xaṭer mi ara yili nniḍam. Nniḍam-agi, ẓer kan tura, lqanun-agi n ubrid, le code de la route. Mi yiwen ma iquder tikli n ubrid, inehheṛ ṭumubil-is akken ilaq, iwata lḥal. Ur ixeddem ara ayen ixeṣren, ur yettḥaz ara medden, ur yettḥaz ara ṭumubilat. Walakin ma yella yessexṣer, iḥuz wiyaḍ, lqanun yeṭbeq fell-as. Walakin asmi ileḥḥu akken iwata, ulac d acu yellan. Daɣ tura tikli deg iberdan, rnu-yas daɣ tikli deg udrum, tikli di taddart, mačči kul ad yelḥu akken i yebɣa. Am akka d-nasi Belqasem yesmekti-aɣ-d s wawal n zik, ẓẓerb i uḥdiq. Ẓẓerb i uḥdiq. Ẓer kan zik, lebḥayer sɛan kan akka lexyalat, akka ẓẓerb amecṭuḥ. Ula d ixxamen ur sɛin ara tawwurt-agi blindée, annect-ilat. Tura tafeḍ yiwen izdeɣ di sixième étage deg ubaṭima annect-ilat, ixdem lbaṛudaj, ixdem tawwurt n wuzzal, leḍwaq n wuzzal, akken ad yaggad. Lukan ad iruḥ ɣer tmeɣra neɣ lǧanaza, yezmer ad s-yini waqila ay sgaǧen. Yeḍra uxeṣṣar, yeḍra uxeṣṣar ass-agi, rnu-yas l'antivol, rnu-yas lkamirat, rnu-yas, awi, aṭas i ixeṣren, walakin nekkni ur nettayes ara, ncallah ad neẓẓu assirem, xaṭer tura, am akken qqaren, akken qerḥent i nefɛent. Tikwal, lmeḥna tettrebbi, mkul lḥif yettrebbi leɛqel, yelha lsas n wi ttmeḥnen, lmeḥna ternu di leɛqel. Tikwal melmi ara nẓer d acu d aɣ-iruḥen, d acu yerruj lkenz i nesɛa ar ɣur-nneɣ, mi ara nekcem di lḥif-agi, ad d-nemk ass-nni, ayah, lukan ad nili am zik. Ad nebɣu ad nili am zik, ad nili akter. Ayen i d-ǧǧan lejdud ad t-neḥrez, u daɣ ad d-nefk udem amaynut, udem ajdid. Xaṭer ur nesɛi ara abrid wayeḍ. Ad akent-d-iniɣ yiwen n wawal, yeɛni balak ahat mačči ass-a, walakin kan s lemɣawla kan akka, s zzerban. Ad d-iniɣ tura di lɛalem kamel, yakk i tmura n leǧnas timeqqranin, ad ssawalen lɛuqqal bac ad uɣalen ad xedmen tijmuyaɛ-agi, la médiation, l'arbitrage, ila axiri. Ccarikat timeqqranin, waḥed 20 yum-agi, yiwet n ccarika ɛalamiya, yeɛni ɛalamiya, tesɛa ugur d ameqqran. D acu d tifrat-ines? Siwa leɛqel d lmeɛqul. Lukan teqqim deg uxxam n la justice, ad d-tawi balak 10 snin, lexṣara-ines d imelyaren. Walakin fehmen belli ulac abrid i yelhan, i igerrzen, i yessefraḥen, am tifrat-agi à l'amiable, s lxir, s wudem-agi yelhan. Tura, ma tesmeḥḍ-iyi, Anisa, win d-yessawlen, merḥba ɛla kulli ḥal. Gma-tneɣ, weltma-tneɣ kan, yemma-s n Fares, mi d-tenna tajmaɛit d tudert, tefka-d yiwen n wawal s wazal-is, ɛṭiha ṣṣaḥa. Tenna-k, d tidet, tesdukkel tiwaculin, acḥal n lberyat i yellan berru, brant tlawin, uɣalent s lejmaɛit, s lxir, ur ixrib ara lɛecc-nsen, ur ḍaɛen ara dderya-nni, ur wujlen ara dderya-nni nsen. Daɣ imi d-tenna yiwen n wawal s wazal-is, tenna-d mi ara ixelleṣ yiwen, ad ixelleṣ s lferḥ. D tidet. Ma yella ilaq ad icarek i tregwa, neɣ deg ubrid, neɣ di tala, neɣ di tmeqbert ad iḥḍer, ma ur yeḥḍir ara, ad ixelleṣ yerna yefreḥ. Mačči mi igul, s wul zeddin iṣfan. U tagi d ttrebga ɛlayen. Wagi d niveau ɛlayen, le civisme, win qqar tura le civisme, ḥḍara, yeɛni raqiya, ɛlayen mliḥ. Ad am-ibarek Rebbi a yemma-s n Fares. Ad nkemmel, Anisa, ad d-rreɣ gma-tneɣ Dda Ḥsen. Seg Behlal, yenna-d s tidet awal, tilufa ur ttawḍent ara ɣer la justice. Ur ttawḍent ara, d tidet. Annect-agi d-tlul tejmaɛit. Déjà d lɛib, d lɛib. Amek ad truḥeḍ s axxam n ccreɛ, ila leɛqel d lmeɛqul, imɣaren, Allah ibarek, ṣṣwab, lxir, rrbeḥ. Wara rayeḥ anda telliḍ. Ya ad nessefreḥ ass-agi atmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ, acḥal n tlufa ass-agi di la justice ur frint ara, ruḥent s imnayen n lxir, frant. Frant s ttawil, s lferḥ. Iraden wulawen, xaṭer di la justice ma yiwen yerbeḥ, yiwen ixṣer. Win irebḥen ad d-issufeɣ lkaɣeḍ-is, ad s-iqra, wa ass-agi atan rebḥeɣ-t. Wayeḍ-nni meskin, iɣaḍ-it lḥal, ad s-yini, dayen, nekkini yerẓa-yi-d, iɣleb-iyi-d. Ṣafi, yiwen yefreḥ, yiwen yeḥzen. Walakin ma ttefrun s lxir, ferḥen i sin, rebḥen i sin. Cceḥna truḥ, nnehta truḥ, kullec ad iruḥ. Ad izdiyen wulawen, u ad cebḥen wudmawen. Ɛṭik ṣṣaḥa, gma-tneɣ Dda Ḥsen, yeḥka tamacahut n gma-s-nni, Allah ibarek, muqel kan. Amek, mi ara d-tiniḍ i teqbaylit dadda, mi ara d-tiniḍ lalla, awal-agi s wazal-is. Ɣas gma-s-nni yeɣleḍ, yecceḍ, imi yeẓẓel afus-is ar ɣur-s, walakin gma-s n amecṭuḥ, muqel amek i s-d-yerra awal. Muqel amek i t-yeqbel, imi d-yiwi daɣ gma-s-nni yeɣleḍ, yendem, ad s-ibarek Rebbi. Qqaren-ak Rebbi iɛeffu, iɣeffer i win iccḍen, iwexxer. Walakin imi d-yiwi lejmeɛ, yiwi-d tajmaɛit, gma-s-nni mi d-ikcem amecṭuḥ, win ay yettwewten, yezwar di gma-s, isellem fell-as. D wigi nebɣa ad ten-nissin, ad nɛic, wigi nebɣa ad ilin yid-neɣ, u ad nili yid-sen di tudert-nneɣ n wass-a. Akka, gma-tneɣ Ḥsen, ɛṭik ṣṣaḥa n wayen d-tenniḍ. Gma-tneɣ xuna Beḥri, yeɛni, نأسف كثيرا، تمنينا باش نسمعوا التدخل نتاعو، ولكن Nuɣal-d Lɛerbi, ma netta, mi d-yenna yeqqar-ak, lḥemdullah, yeɛni, amek neqqar, d awalen neɣ d imeslayen akka i d-yettaken, amek neqqar, lferḥ i wul, d-yettarran s wayen yelhan, xaṭer mi ara k-yini belli lḥemdullah, atan ass-agi deg Bahla, lḥemdullah, atan tella tejmaɛt, atan illa ṭṭuɛ, atan tella tiɣin n wawal, akka. Donc, ayagi d ayen i yessefraḥen, docteur. D tidet, Dda Lɛerbi, tessefraḥeḍ-aɣ-d, ad k-yessefreḥ Rebbi, lḥemdulillah, ma yekteb Rebbi, nessen akk tudrin-nneɣ 100%, mačči 99, 100%. Ṣafi, llant tudrin anda sɛant tajmaɛit, tgerrez, ma ca Allah, llan wigad meqqren, ilemmasen, ilmeẓyen, ma ca Allah, d ayen yessefraḥen. Illa wanda tudrin, anda wanda txuṣ, txuṣ. Tura nekkni tiɣri-nneɣ d ayen imi d-tusa tedwilt n wass-a, ncallah, akka Anisa, bac tiɣri-nneɣ ad s-ini, ulac uɣilif, yeɛni ad ken-iḥrez Rebbi, yallah, mɛawanet afus deg ufus, kkret ad txedmem tajmaɛt, ncallah, tajmaɛit ara yesduklen taddart, ara yesduklen lɛerc, ara yesduklen, ad d-yawin lxir. Ẓer kan deg ussan-agi, cchur-agi iɛeddan deg waṭṭan-agi, ad t-irfed Rebbi ɣef txelqit merra. Yeɛni, anda yella nniḍam, fran-tt, yeɛni, mɛawanen, win ixuṣṣen ddwa, iwin-as-t-id, win ixuṣṣen lqut, kulci igerrez, yeɛni, ma ca Allah, ilaq ad nemɛawan, yeɛni, ad nidir kif kif, wa nemɛawan. Ɛṭik ṣṣaḥa a gma-tneɣ Dda Lɛerbi, f ayen i d-tenniḍ. Nuɣal, Si Belqasem, si Leṣnam. Jmaɛ liman, Allah ya Rebbi, Allah. Jmaɛ liman. Jmaɛ liman. Yeɛni, yesdukkel akk liman. D acu i k-d-yenna, yenna-ak jmaɛ liman, yeɛni, argaz n zik ma yenna-d jmaɛ liman, yeɛni, ulac tuɣalin ar deffir. Ulac tuɣalin ar deffir. Tura yeqqar-ak atni yettgallan s wellah, ulac wi yeɛzizen am Rebbi. Subḥanu. Meɛna atni tafeḍ ahat yettili lekdeb, yettili lɣeddar, yettili subḥanu. Tamezwarut, awal-agi n jmaɛ liman yesɛa aẓar ar tcerɛit, yeɛni, d ayen igerrzen, yeɛni, kkset aɣbel i wulawen-nwen, walakin ma d-yini zik jmaɛ liman, ur iḥennet. Ṣaḥ. Tura ass-agi, awah a Rebbi, ad nemɛawan, ad nemɛawan bac ad d-uɣal, ncallah. Xaṭer mi tenniḍ tirrugza, xi qqaren zik a Si Belqasem, ccbaḥa n urgaz d tirrugza. Ccbaḥa n tmeṭṭut d leḥya. Naɛam, ccbaḥa n tmeṭṭut d leḥya. Tirrugza-agi, d tagi, u Rebbi deg wawal-is yenna-d: "من المؤمنين رجال". Naɛam. Tirrugza, ihḍer-d fell-as Rebbi subḥanu. Yenna-d: "وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى". Di surat Yasin, laya 29. Di surat Lqaṣaṣ, laya 29: "وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى". Di tina n Yasin, Rebbi yenna-d: "وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى". Tirrugza tella, telha, tettak-d sser, tettak-d laman, tettak-d ṭṭmana, tettak-d ayen ilhan. U ncallah tirrugza-agi ad tebdu si temẓi, xaṭer akka mi xeddmen zik 14 n sna, ad iruḥ ad yeḥḍer, neɣ 13 neɣ 12, ad yeḥḍer bac ad yeḥfeḍ, bac ad yetɛellem, ad yuɣal, xaṭer aqcic n wass-a d argaz uzekka, taqcict n wass-a d tameṭṭut uzekka. Nessirim, ncallah, tiɣri tewweḍ akk ar ɣur-wen. Ncallah, ya Rebbi. Ncallah, ad nemɛawan akk afus deg ufus, bac mkul taddart ad tesɛu aqerru. Voilà. Ma tesɛa aqerru, ad yili laman, wa ad yili lxir, ad ken-ifk Rebbi lxir, ur nettixir. Neǧǧa-yawen talwit, ar timlilit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-inek, Docteur Saɛid Buyezri, tanemmirt-inek ɣef tirza, tanemmirt-inek ɣef imeslayen-agi icebḥen akka i ɣ-d-iwiḍ. Yeɛni, amek i neqqar akken, ameslay yid-k, yiwen ur tesɛiḍ ḥedd i t-yerwan akka. Xaṭer d imeslayen yettṛebbin, d imeslayen yettwellihen, d imeslayen i d-ikkan seg wul, tteddun ɣer wul, xaṭer d ayen akka i ttḥussun yimdanen merra, mačči ḥaca nekk i t-id-yennan. Saɛid Buyezri, kra n win i yeqqimen yid-s, d imeslayen-is, yeɛni d imeslayen i d-ikkan seg wul, wawal, ma yella yekka-d seg wul, mebla ccek ad yesɛu azal ɣer tmeẓẓuɣt ad as-yeslen. Awah Rebbi, imeslayen-agi i d-teslam akka sɣur-s netta, d imeslayen akka ara yafen tameẓẓuɣt, ara yafen daɣen-nni, amek i neqqar, irebbi. Xaṭer akken tebɣu lḥaǧa, mačči kan d ameslay, mačči kan d awal, meɛna ad taf irebbi deg ara treṣṣu, u ad tesɛu tissas di yal taddart, di yal tawacult, di yal tamnaḍt di tmurt-nneɣ. Am akka d-neqqar, ma d-nini tajmaɛt, mačči d awal kan, mačči d tajmaɛt, yeɛni d isem, meɛna aṭas i tella, aṭas i yellan, aṭas inumak i terfed, aṭas n lemɛani i terfed. Tajmaɛt d laman, tajmaɛt d lehna, tajmaɛt d talwit, tajmaɛt d wayen akk icebḥen, atan tajmaɛt s wayen akka i tesɛa, ama s lɛuqal-ines, ama s ṭṭemman-ines, ama d widak i d as-d-yefkan afud s tmusniwin-nsen, s wallaɣ-nsen, d afus n tallelt i wakken tajmaɛt ad tegmu, ad tennerni, u ad teftu di yal tamnaḍt di tmurt-nneɣ. Tanemmirt-inek tikkelt nniḍen a Docteur Saɛid Buyezri, ncallah ttmenniɣ tignatin nniḍen. Ncallah ara ɣ-d-jemɛen yid-k. Tanemmirt i Racid Yusfi akka d-yellan ɣer tmacinin. Tanemmirt akk i wigi i ɣ-d-issawlen, fkan-aɣ-d akka ccbaḥa i tasilt, ad icebbeḥ Rebbi tudert-nwen, ncallah, s wayen yelhan. La d akka ɣer usawaḍ-agi d nekkini, Anis Ɛemrani, ad nemlaqa yid-wen deg ussan d-igguren, s yisimren, ǧǧa-ken di lehna d talwit, ar timlilit.